Buek sambal goreng ikan nila tu towong balado jo sayur sawi. Kada pula kita lihat sabolun poi ka pasar tako dak ada babasuh pinggan dulu do. La saunggun pinggan wa. Nak sonang mato mencoli awak kojen membasuh ale-ale kumur kasado dulu. Dek baju awak rancak awak dek ka mengonten pakailah celemek dulu supaya nak jan kumur baju rancak awak membasuh pinggan. Biasa sabolun poi ka pasar ba kojen membasuh pinggan dulu tapi tako yo male sama male. Nyo kalau la male yo dak do ube le do. La bawa si kasado sonang lo mato mencoli awak basuh lo ikan nila na awak beli dari pasar tako le. Kalau ikan nila nang poro bona di berosin dan bagian powi ada hitam-hitam itu nang poro digosok no kecek ibu dek sari kalau dak di berosin itu dah pahit raso kecek lau. Lah sudah itu baru diagi garam dionon coca lu. Di dapur lantai dak berhenti berair do. Ko pakai kenlap model ko kira dak meso air do. Awak boleh lo keset kaki model orang-orang de yo rancak lo cando. Kalau lah pakai lap kaki model ko ada berkumpul-kumpul le do model kain lap biasa. Saset dapat 2 buah nam panjang cek nam pendek cek. Sonang lo kaki memijak lembut. Kira kurang di dapur awak besok boleh lo cek lai monye. Awak tes titik na air yo lai meresap ekolah. Lumayan tober dak do tembus air ke lakang do. Lanjut lo di kako ada awak tako balik. Awak ambil air sapanci tu awak masukin bawang putih jo bawang merah awak rondom nyo calu. Nak murah mengubah beko. Rago bawang de rondom awak angken tampuk towong luar. Sudah itu awak basuh beko baru digoreng lah towong iko dulu. Sudah itu awak jorang kuali berosi ate kompor dak lupa dihiduin api do diagi minyak mani. Minyak lobe boleh ado je lah ya. Sambil menantiin minyak ange awak kubak lah bawang merah jo bawang putih ke dulu tu mengong-engong juga awak kasuok kalau lange minyak tako awak korek lah towong ke dalam minyak ange dele. Elok-elok kok dipacak tangan dek minyak ange tu beko sedang elok juga sono. Lai tamuek sekali goreng aja towong kasado sambun lo jo mangken tampuk lado le ya. Sabone kalau ka dapur dak boleh fokus cie-cie aja do dicolik lo kasuok balik lah masak lo nyo towong na wak goreng tako. Di bangkit dore tu digoreng lo ikan nila le. Rago awak menggoreng ikan nila tu di kokon lo ale-ale nang kadi sayur le. Awak rencana kini ka membuat sayur sawi lah barado lamo kola sawi monok dalam kulkas wala kunyang je daun awak ambil nan ka manaka kadi sayur je. Lah sudah lo mangacik sawi dicolik lo ikan nan dalam kuali tako de lah masak lo nyo di bangkit lo le. Dek dak tamuek tako sekali goreng tu dimasuk lo nan olun ta goreng le. Tu disambun lo balik jo blender lado le. Diambil mesin blender tu dicucukkan kabel ka dinding diputar nan bulek de le cowo dek kali lado no. Dak kalamo bagai lo dek blender do lah cowo lado dikakok lo adok nan lain le dijorang kuali nan berosi diagi minyak di sebelah tompek awak menggoreng ikan tako. Untuk panjorang sayur dek awak. Itu lo guna awak diagi tangan 2 dek tonola no bisa kerojo suwak kideng. Lah ampi angui lo bawang merah na awak goreng tako de dimasukin lah sawi na awak korek-korek tako nan sawi lai lah babasuh lo tako no. Namo sayur yo diagi kuah diagi air sekondak ati magi aje. Nak cope ompuk sayur awak ditutui balik lo ka kuali nan di sebelah itu lah patut lo nyo dibangkit lamo-lamo ne lo minyak de nyo dak biasa dalam minyak donyo biasa dalam air. Tu dilanjut lo jo menggoreng lado le. Rago mengacau-ngacau lado dah dicolik juo sayur awak tu dikinyam kuah lu le kola gaso garam kola dah. Kira le sedang elok gaso garam tu langsung aja awak bangkit awak masukkan ke dalam tompek-tompek nan berosi. Onta tompek nan kenek onta kuah nan banyak. Langsung aja awak letakkan ke dalam songkok sekali. Dikacau-kacau lo lado awak balik. Dikicok gaso kira kurang garam tu awak tambah lah garam gak sengenek lain. Tu dak kalamo bagai lo dek api memanggang kuali do na lado awak takonyo lah masak. Awak bangkit lado tu awak masukin ke dalam cambung agak banyak ngenek sobok lado lo biasa sambal calamari banyak je le. Isi labi na lado banyak je le. Sayang lo awak kok dibuang iko raso. Nyo sangajo lo banyak awak goreng lado takong sobok bisu awak male menggiliang lado. Dak lamo-lamo bagai lo menggoreng lado calamari do langsung dimasukin ikan nila le di bangkit lo le. Dimasukkan ke dalam tompek-tompek nan berosi.
lah sudah ikan tu lanjut lo wa age lado to wong wa lay nyo sengaja dak bakincon jo ikan ngo supaya kalau dak abi beko malam wa besok pagi nyo lah berubah raso to wong kalau bakincon tu berubah lo raso ikan de dak teraso aja doa dak basi agak panjang video wa kiro 25 mini sampai di siko aja lah video wa lo guys. Terima kasih yang lah nonton.